organize na puipui a, member te kohhran member te chungah lawmthu kan sawi a. Tin, chutiang bawkin a kum lamah te pawh kum upa kan la ni lo va, kaihhruai kan la ngai hle mai a. OM a ka member changtu ten nasa takin min tawiawm a. Chutiang vang chuan he dinhmuna hi thlen chhuak thei ka ni tih lai te pawh kha kan hre a. OM member te chungah pawh kha tun hunah hian lawmthu kan sawi tel nghal ni sela. Hei lai a Manipur-a kum li ka awmna a ni a. Helai ka awm chhung hianin thil chi hrang hrang ka tawng hnem hle mai a. A hmasa ber leh a hnung ber nihna ka nei dawnin ka hria, heng a hnung ber ka nihna phei chu ni lo ila, midang ni zawk sela tih lai hi ka rilru chu a awm a. An hria Imphal Pastor Bial a Pastor hnung ber ka nih hmel a. Tin, a bial chairman hnung ber ka nih hmel a. Phaipi Presbytery a pawh moderator hnung ber ka nih hmel a. Chulai chu a hnuhnung ber ka nihna hi ka duh lutuk lo a. Amaherawhchu kawng lehlamah chuan a hnuhnung ber ni thei ila, separate administration te neiin sawlai a Phaipi Presbytery te saw ding tawh lo sela tih hi chu kan duh dan a nih zawk kan ring a. Chutiang zawng chuan kan ngaihtuah a, ka pawlna lutuk ta lo zawk a. Chutiang ni lo phei chuan in rual lo kan nih kan hria a. Tin, ka rilru a helai a kan din chhuah takah chuan ka rilru a lo awm a chu, saw lampang Phaipi Presbytery chhunga kan member te ka ngaihtuah a, ka khawngaih hle mai a. Keini te chu hei bial nei ta lo chu kum thar ah te chuan kan chhuak mai in kan ring a. Helai la awm zel tur an ni dawn a, an chunga thil thleng te kha an dam chhunga an thil hriat reng tur te niin kan hria a. Kan khawngaih hle mai a. Pathian in a awmpui anga, a hma aia bit zawk leh a hma aia malsawmna nasa zawk in dawn zel theihna turin ka ṭawngṭai zel dawn ni tih lai te pawh kha kan sawi ni sela. Tin, hei, program a khan nikum lama kan ruahman a kha chuan Ningani zan kha report leh palai lawm tih lai kha ni a, hetiang ah hian moderator te hian report te kan nei ṭhin a. Amaherawhchu program kha an cancel tak avang khan report te hi ka inbuatsaih lutuk lo va. Chuti chung chung chuan tlemte an sawi lan ve thuak thuak chu kan duh a. Kan hria a, kan ramin kan duh loh tawp mai, kan chunga thleng lo sela kan duh em em, kan chunga thleng mek a. May 3 ah kan ram a buai a, kha buaina kha keini Tamphai Provisional Synod te a tuar ber kan nih kan ring a. Report lamah te pawh kan ngaithla tawh mai thei a, kan Synod chhunga biakin 18 lai mai tihchhiatin a halchhiatin a awm a. Tin, Pastor Quarter pawh pali tihchhiatin a awm a. Tin, chu mai lovin kan kohhran awmna khua hi khaw 20 lai mai kan Meitei ho hian min halsak a ni. Chumi avang chuanin in chhia pawh hi, in halchhiat pawh hi kan ngah hle mai a, in 333 report kan nei hnung berah hianin halchhiatin a awm a. Chutiang chuan keini Tamphai Provisional Synod hian he kan buaina hi kan tuar nasa a. Amaherawhchu ka rilru a awm chu Lalpan kan tuarna hi min hriatpui anga, a hma aia nghet zawkin Pathian hian min tungding leh tih lai hi ka rilru a awm reng ṭhin a ni. He kan buaina avang hian leh Pathianin min khawngaih a, relief pawh hi kan dawng ve nualin a lang a. Mizoram Synod te, tin, PCI lam aṭang te leh hmun hrang hrang aṭangin relief kan dawn hi a pawisa faiin cheng nuai 76 sing li leh tlem kan dawng a. Tin, hemi piah lamah hianin alu tih te, anchang tih te, um leh bel te leh eng nge ni, thuamhnaw van lum tam tak kan dawng bawk a. Kan kohhranin Pathian malsawmna hemi lamah hian kan dawng nasa hle mai a ni. Tin, chutih ruala report a kan tel hram duh chu, he kan Synod hianin relief chungchangah pawhin nasa takin ṭan kan la a ni tih lai kha hria ila ka duh a. Tunah hianin eng nge ni, in kang ṭanpuina kan kohhran mite kan pe chhuak mek a. Tin, chumi piah lamah chuan camp hrang hranga awmte a pawisain eng nge ni, relief ah kan thawk a, kan pe a. Tin, VPC a kan chhun duh dan te pawh kha kan hriat kan ring a. Tin, tun hunah hian relief house kan sa mek a, sak zawh tawh hi in 97 kan sa zo tawh a. Ruahman dan ah chuanin in 250 hi ruahman chhin ila kan ti a. Hemi aia tam zawk a hi a tul a nih chuanin sak zel te pawh kan la tum ding a lang a ni. Heng kan hmalak mekna hian kan sum sen a pawh a tam ta hle mai a, cheng nuai 241, 59,230 lai mai relief ah hian a pawisa in kan sem chhuak tawh a ni tih lai kha, Synod chhunga member ten hre ta ila thlai kan hria a. Tin han sawi lang te hram kan duh chu a moderator ka nihna chungchang ah, Mizoram ah khi chuanin bial vawng lovin moderator te khianin moderator hna an thawk a, kohhran hrang hrang te an ve a, chutih khanin hun an hmang ṭhin a. Lai erawh chuan bial chungin, bial nei chungin moderator hna kan thawk a, chumi avang chuan bial chhung kohhran nge ni Synod chhung kohhran te hi kan tlawh tam thei lo va. A vanneihthlak kan ti dawn nge, a vanduaithlak kan ti zawk dawn ni. Kei erawh chu buai avangin bial a awm thei lovin, helai ah Lamka hmunah te kan awm a, chumi avang chuanin kohhran pakua in an kohhran tlawh turin min rawn sawm a, kohhran pakua hun kan hmang thei a. Tin, chumi piah lamah chuan Manipur pawn lamah Guwahati kohhran ah kohhran tlawh pahin seminar te kan ES nen hian kan zuk neihpui bawk a. Chutiang chuanin moderator kan nih chhungin kohhran leh bial ah te hun kan hmang a, tin committee kan nei zing ang reng khawp mai a. Kan term chhung hianin committee vawi 40 kan thu hman a ni. KKP, KNP tel lo khan a Synod committee bik ah hian chulai chu a ni a. Ka ngaihtuah a, Imphal ah khan lo ni la vawi 40, helai committee a kal tur chu ni la chu a hahthlak ve dawn hle mai a tih te kha ka ngaihtuah a. Amaherawhchu ni hei, Pathian khawngaihna zar, harsatna leh buaina lutuk awm lovin keimah chungchang ah bik tiang hianin kan term te kan han hmang zo thei hi ka vannei ka ti a, ka lawm hle mai tih lai kha kan sawi nawn leh a ni. Vawiin ah hianin valedictory sermon ah hianin a rau tak han sawi chu ka chak khawp mai a. Eng nge ni sermon te pawh kan ngah ve tho a, amaherawhchu kan kohhran kal zelna tur atan hian rau tui ai chuanin, eng nge ni a homework in pe zawng hianin valedictory hi nei ta ila ṭhat zawk kan ring a. Helai kan sawi tur hi seminar ah te sawi zawk sela tih te pawh kha i lawm mai thei a, amaherawhchu ka awm chhungin seminar hun hi kan nei tawh ka ring si lo a. Chuvang chuan thil neu cha cha, eng nge ni sacrament hawm dan tih te, tin, eng nge ni chairman na kan mawhphurhna khatiang kha, thil neu cha cha rawn gen tur ka ni tih lai kha kan sawi hmasa ni sela. Kan thupui ah hianin thlen chin aṭangin hmaisawn ang u, thlen chin aṭanga hmasawn tih lai kha thupui ah kan thlang chhuak a ni. Kan awm dan hi duhtawk mai lova thlen chin aṭanga hmasawn zel tur kan ni tih lai kha kan rilru ah kan hmang ta ila a ṭha awm e. Pathian thu i ngaithla ila. Philippi bung 3 chang 12 a kipat chang 16 tiangin, Philippi bung 3 chang 12 a kipat chang 16 tiang, Pathian thu ngaithla i ti. A mu zo ta ka kiti puai, bukim ta leh ka kiti dih puai. Khristan ei mat lawmna pen chu ka tup det theihna dingin ka delh hamham ahi, ahi zaw. Suapite haw, a chang zo ta vualin ka kingai puan, ahinla zia thil pakhat hi ahi sek hi. Nunglama thil umte chu hemilin, malama thil umte chu ka delh hamham ahi. Krista Jesu ah van lama Pathian kohna sang tak kipakman chu mu dingin unglam chu ka delh hamham ahi. Ziaziakchun, uiting tapo chun zia gual lungthim chu nei hitin, ahinla lungdang pun i um tak un leh, Pathian in zia chu leh na kiang un hun tak lang in. Bang hitaleh, i phak tak sau tiang uh chu tudet zing hitiu. A Mizo pau ah chuan ni sela, kan thlen chin aṭangin hmaisawn zel ang u, tiin chang 10na lai hi. Pathian in ṭawngṭai u. Lalpa, kan Pathian ropui min hmangaitu, kan hnena i om a, min enkawl in min kaihruai ṭhin a. Tun hun ah hian kum 20 malam a kan kohhran awmdante kan piak a. Presbyterian kohhran a kan luh dawn avanga harsatna kan tawh zawng zawngte pawh kha kan hria a ni. Khatih hun lai khan Lalpa, hetiang dinhmunah hian kan kohhran hi a ding ang tih hi kan ngaihtuah phak ngai loin ka ring a ni. Mahse Lalpa, kan ngaihtuah phak aia zawkin nangman min hruai a, min awmpui a. Tun hunah chuan Manipur chhunga kohhranah Lalpa ṭhang chak ber dinhmunah kan ding chho ta a ni. Hetianga i hruaina leh i awmpuina kan dawn avang hian Lalpa kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi. Mahse Lalpa, hetiang dinhmuna kan din mek lai hian kan dinhmunah hian kan la lungawi tawk lo va, hmalam pan zel kan duh a. Chumi ah chuan nangma kaihhruaina leh i awmpuina i tihchakna kan nei a ni. Tun kan dinhmun aia nasa zawk a, nasa a Lalpa hma kan sawn a, kan ṭhanlen zel theihna turin khawngaih takin he Synod thar ah hi mal min sawm la, nangin min enkawlin min kaihruai zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Leh ka sawi tawh ang khan kan thupui tur hi thlen chin aṭanga hmasawn, tun chin, phak chin a kipat hmalam pan te pawh a ni thei chu. Khalai kha kan thupui tur chu a ni a. Hei tirhkoh Paula hianin a thusawi tihfiahna tur hianin infiamna chungchang hi a rawn hmang fo ṭhin a. Helai kan Bible changah pawh hian ringtu nun chu intlansiakna chungchang nen rawn entirin kha a thusawi rawn tihfiahna tur atan khan intlansiak mek angin ringtute hi min rawn hmang a ni. Lehkhathawn dangah te pawh hetiang a, eng nge ni a sawina hi kan hmu fo mai a. Intlansiakte chuan lawmman an hmuh theihna turin theihtawpin hmalam an pan an tlan ṭhin a. Chu tiang chin an thlen hma chuanin hnunglam an hawi ngai lo va, an chawl hahdam ngai lo va, hmalam panin an kal zel ṭhin a ni. Chulaiah chuanin chu intlansiakna beitute chuanin hnunglam an hawi, an hawi a, eng nge ni an chawl a nih chuan an hnunglam a miten an rawn lehpel anga lawmman an hmu lo mai dawn tihna a ni a. Chutiang chu a ni tih hriain inthlahdah loin tiang chin an thlen hma chu an tlan tlak tlak ṭhin a ni. Helaiah pawh hian tirhkoh Paula hian chu chu hriain chu a rawngbawl meknaah chuan hmalam pan tur a ni tih a inhria a, a hnung lama a rawngbawlna leh a thil lo tih tawhte kha hemilin hmalamah eng nge ni lawmman a hmuh theihna turin tiang chin lam panin a tlan tlak tlak a ni tih kan hmu a. Tiang hian a sawi a, hmu tawh reng in tih ka ni lo a, famkim tawh reng in tih pawh ka ni hek lo. Kristan mi man chhan chu ka hmu thei dah lo maw, ka man thei dah lo maw tiin tiang chin lam panin ka tlan tlak tlak a ni tiin a sawi a ni. A nihna takah chuan tirhkoh Paula hian a rawngbawlnaah hian thil tam tak a ti. Tirhkoh Paula thlen chin ah hi kan thlen chin ni ta sela mi tam tak chuanin helai sawlchak Paula thugen ang in kan gen ka ring tlat lo. Thawk ṭha inti, thawk tam inti, fel intiin hetiang ang pau ka mi chu kan hman ka ring chiah lo a ni. Paula khanin a nunah khan chhuan tur a ngah hle mai. Juda mi a ni a. Khatih hun laia miten a an duh em em sum leh pai tam taka an lei ṭhin Rom mi nihna a nei bawk a. Tin chu mai ni lovin, eng nge ni, dan thiam, dan hre mi Farisaite zinga mi kha a ni bawk a. Tin chu mai ni lovin, a rawngbawlna Lal Isua Krista koh dan kha, koh dan kha chiang e tiraw, intih theih tham a ni. Engin a rawn chungthu a, direct in Lal Isua Krista in a rawngbawl turin a rawn ko a nih kha. A rawngbawlna te kha en ta ila ropui a nia, thil mak tak nge ni tam tak a ti a, damlote tidam a, mitthite kaitho a. Chu mai loin van chhawng thumna thlengin lak chhawngin a awm a ni. Chutianga ropui taka Pathianin a chawimawi lai khan hmu tawh reng in tih ka ni lo a, famkim tawh reng in tih pawh ka ni hek lo. Kristan mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin tiang chin lam panin ka tlan tlak tlak a ni, a ti duh lek a ni. A nunah khan ti tawh, thawk tawh, ṭha intihna awm ve lo va, Malam pan zel a duh a, hriat belh zel a duh a. Chuvang chuan Philippi mite kiangah pawh khan engpawh ni sela, kan thlen chin atang hian hma i sawn zel ang u, hma i pan zel ang u tiin a chah lawm lawm mai a nih kha. Awle, tun hunah hian kan rawngbawlna hi han en ta ila, kawng tam takah chuan hma kan sawn a, eng nge ni, ṭhan pawh kan ṭhang lian tawh hle mai. Presbyterian Mizoram Synod kan zawm tirh leh tuni khaikhin ta ila chu khitah kan awm tawhin ka ring a ni. Biakin chungchangah te, administration chungchangah te, thilpek chungchangah te pawh hma kan sawn tawh hle mai. Chutih rual erawh chuan tuna kan dinhmunah hian lungawi tur kan ni lo va, hmalam pan zel tur kan ni tih lai hi ka inhriat thiam, ka inhriat chian a pawimawh ka ti hle mai. Ni lo va, tuna kan dinhmun mek a kan lungawi a, hmalam pan tumna thinlung kan nei loh chuan, he kan kohhrana, he kan Synod-a hi eng nge ni, a ṭhang chho zawng ni lovin a hniam zawngin kan kal mai dawn tihna a ni a. Chuvang chuan hmalam pan tur kan ni tih lai kha uar takin ka sawi a ni. Helaiah hian nia point tlemte, point mi nga vekin hma kan sawn zelna tur kawng kan tarlang a. A china ka sawi tawh khan, ral tak chu ni lem lo va, amaherawhchu ka thusawi atang hian ngun taka kan ngaithla a nih chuan homework erawh chu kan ngah hle ka ring a ni. A hmasa berah chuan kohhran member kan pun zelna kawngah hian tun aia nasa zawka hma kan lak ngai ka ti a ni. Kan kohhran member a hi Synod pumpuiah kan la tam lo hle mai a. Nikum lam census, kumin ah eng nge ni statistics, census kan nei lo va, nikum lam kan inchhiarna khan mi 19,294 kan ni a, kan la tam lo hle mai. Helai hian kan pun zel theihna turin kawng hnihin kan ṭhen a. Pakhatah chuan hnampuiin a kan thupukna kha kan hriat reng ka ring a. Mizoram Presbyterian lenga zawm di tih lai kha kan thupukna a nih kha. Khami tihlawhtling thei tura kan u leh naute a hui khawm zawnga ṭan kan lak hi a ngai a ni. Helaiah hianin eng nge ni, helaiah kan unau kohhran dangte rawn lut ro tia va sawm ngawng ngawng lampang ni lovin, kan thiltih leh kan nundan aṭanga hip khawm zawnga ṭan kan lak hi a ngai kan hria a. Kan kohhran hi a ngialnghet a, hma a sawn zel a nih chuan kohhran dang helai kan unaute chu eng nge ni, va sawm kher ngai lovin an rawn lut chho mai dawn a ni. Tun dinhmunah pawh hian leh Pathianin kan kohhran nasa takin min chawisang, chumi avang chuan kohhran he kan buaina avang pawh hian kan pung tawh hle kan hria a. Chuan lai Jubilee te, lai a Hilltown te pawh ni anga, Hmunnuam lamah te pawh nilai zan apiang hianin kohhran dang aṭanga eng nge ni rawn lut dawnsawm turin kan nei chho deuh rengin kan hria a, ni a lawm hle kan hria a, hun lam kan pan mek a ni. Chumi ah chuan keini a kohhran mipui, a pastor te, a upa te, kohhran mipui te hianin tih tur mawhphurhna tam tak kan nei erawh kan hriat pawimawh hle mai a. Heng kan unau harsatna tawk te, anmahni hmangaih a enkawl a, eng nge ni duat taka kan ti a nih chuan he kan kohhran hi min rawn bel mai dawn a ni. Chutiang zawnga hma kan lak chu a pawimawh hle kan hria a. A pahnihna chuanin a fa nei tam zawng hianin hma kan lak ngai kan hria a ni. KNP khawmpui lianah khanin kan pass a, zirtir a, seminar te kha ti a nei a, hmala tur khanin ruahmanna kan siam a. Amaherawhchu hei ram a buai avangin hma kan la ta thei lo ni kan hria pui hle mai a, kan la ti chhunzawm zel tur te pawh kan ngai a. Saw laia kan pian lawkah tuak ta kan hria, Pa Malhawm. Anni saw, hman deuh lawkah chuan in 300 vel lek an ni kan tih kha a ni a. Tunah chuan 1000 chuang daih an ni ta. Eng nge awmzia kan tih chuan fa nei tam em em, an pung chho em em mai a ni. Chulaiah chuan he kan kohhran a hi pung ila, a nam ang pawhin pung zel ila tih kan duh a nih chuan, nau fa nei tam chungchangah hian hma kan lak kha ṭhahnem kan ngaih hi a ngai hle mai. Ka sawi tawh ang khan saw lai Pa Malhawm te pawh keini aia an retheihna bik chu awm reng reng lo. Chu chu a ni, tam tak chuan engtin nge ka chawm ang kan ti a. Mahse Pathianin kan neih phawt chuan min enkawlpui zel ang tih lai hi ka rilru awm tlat a ni. Chu chu a ni. Hemi chungchangah hian kan hnam hi Kan tlem teltel leh chuan kan hnam hi a boral a, kan hnam a boral chuan kan kohhran pawh a boral mai dawn tihna a ni a. Chuvang chuan he kan hnam leh kan kohhran hi kan hmangaih a nih chuanin, eng nge ni fa nei thei tura nupa tuak thar te leh a la nei lo te pawhin a, nupui te kan nei, pasal te kan nei a, kan inthlahpun zel a hi, he kan kohhran tan leh kan hnam tan hian a ṭha hle mai tih lai kha kan sawi tel bawk duh a ni. Tin, a pahnihna chuan thilpek lamah hma kan sawn zel a pawimawh hle mai. Hei sum leh pai tel lo chuan kohhran hi a ṭhang lian tak tak thei lo va. He kan kohhran hi a ṭhan let zel tur atan a pawimawh em em chu sum leh pai a ni tih lai kha kan hriat vek a ni a. Hei buai hma khan nge Pathian khawngaihna kan chang a, thilpek ah pawh hma kan sawn a, kum khat ah crore 7 dawn lai te kan han thawh tling thei a, a lawm em mai a. Amaherawhchu hei khawvel buai, kan ram buai a, tlem chuan kan hnufual leh ta a. I hma kan lak chho zel a pawimawh hle mai. Hemi chungchangah hian sum tin ten kan lak luih a tam a maw, a tlem pawh ni sela, dik taka sawma pakhat kan pe a nih chuan thilpekah hian hma kan sawn zel ang. Chulaiah chuan sorkar hnathawk te pawn kan thawhlawh chang ṭang chang ni loin helaiah kan tuilou aṭang te, kan hmuhna hrang hrang aṭang hian sawma pakhat te pe sauh sauh ila tih lai te pawh ka infuih duh a ni. Oswald J. Smith chuan tiang hian a sawi a, nikuma i pek ang zat i pek a, i ṭawngṭai ang zat chiah i ṭawngṭai a nih chuan Pathian ram hi zau zel suh se i tihna a ni, tiin a sawi a ni. Chuvang chuan he kan kohhran hi ṭhang lian zelna, Pathian ram hi ṭhang lian zel sela kan tia kan duh nih chuan nikum aia tam zawk kan pek a pawimawh tihna a nih chu. Kan Bible-ah khan tiang hian kan hmu a, pe ro ti chuan pekin awm ang. Ṭhahnem ngai taka te a, beng luka liam zawih zawihin in mal chungah pek ang, pe ang cheu min ti a ni. Chuvang chuan kohhran a ṭhan let zel theihna tur atan te leh Pathian ram a zau zel theihna tur hian tun aia nasa zawk hian Pathian hnena thilpek hi i uar zel ang u tih lai kha ka infuihna a ni. Tin, a tawpna chuanin kohhran inpumkhatna kan neih zel theihna tur hian hma kan lak zel a ngai a ni. Inpumkhatna ṭha kohhran a awm loh chuan kohhran a ṭhang lian thei lo a ni. An sawi i hre ngai em? Chawṭhing, chawṭhing kan tia. Buhṭhing, buhhing. Buhhing. Helai hi han dau la, a rei tawh mai chuan a hlawm khawm leh thei tawh miah lo a ni. Chulai chu tehkhin dan in hmang ṭhin a. Vaiphei leh buhhing chu a hlawm khawm thei lo an ti. Mahse, Pathian khawngaihna zarah he kohhran hmang hian, Presbyterian kohhran hmang hian, Pathianin kha an thusawi ṭhin kha a rawn phelh zel a, tunah chuan kan inpumkhat thar ta hle mai. A lawm ka ti. Helaiah hian kan kohhran hi a inpumkhat ṭhat loh chuan miten he Presbyterian kohhran hian engtin nge luk an chak? Presbyterian kohhran hi a inlungrual hle mai, an inpumkhat ṭha hle mai, an tih chuan mite pawh kan hip mai dawn tihna a ni. Chuvang chuan KNP chungah te, kohhran committee chungah te, khanglai chungah te, inpumkhatna ṭha kan neih theihna tura ke kan pen zel a hi a pawimawh hle mai. He kan Synod ṭhan let zelna tur atan hian chu chu a pawimawh ber ka zing a mi a ni tih lai hi hre ila. Lal Isua Kristan pumkhat turin min pauchap piakna lai kha hre rengin, inpumkhatna ṭha tun aia nasa zawk kan neih theihna turin hma i sawn zel ang. Tin, a banah chuan kohhran dan, kan inkaihhruaina dan, kan hriatna kawngah hian hma kan sawn zel a pawimawh a ni. Ka ngaihtuah ṭhin a, kum 20 hmalam leh tuni chu khaikhin ila, khitah kan awm tawh ka ring a, hma kan sawn tawh hle mai. Amaherawhchu tuna kan dinhmun mek hi lungawi lova hmalam pan zel tur kan ni tih lai hi kan hriat a pawimawh hle kan hria a. Hei kan vannei a, khulaiah enge ni, kohhran kan nu leh pa Mizoram Synod in dan inkaihhruaina ṭha tak tak mai a nei a. Chulaiah chu a Vaiphei pau a kan translate te min phalsak a, kan office-ah sawn inkaihhruaina dan chi hrang hrang tam tak a awm a ni. Chawngte saw kan chhiar taimak a ngai kan hria a. Chutiang dan ka hre lo, tih chu chhuanlam a tling ta lutuk loin ka hria a ni. Kan inzir pei ni phawt chuanin sawlaiah sawn kan office-ah sawn kan hriatna kan nitin kan kohhran enkawl tana kan mamawh khawp chu inkaihhruaina dan a Vaiphei pau a translate sa a ni. Sawng chungchangah te sawnin kan chhiar pawimawh hle kan hria a. Tin, enge ni, inkhawm kaihhruaina chairman hna kan thawhna te pawh, ka ngaihtuah fo ṭhin a chu, Pastor te an tih dan hi en pen la, inkaihhuaina tha an dan kan en mai tur a hi kan ngai a. Amaherawhchu mahni style tui hi kalsan harsa kan ti maw ni aw, ken tak tak hi chuan. Pastor ten bial hong fang a inkaihhuaina, inkhawm kaihhuaina hna an thawk a, an tih dan kha zui mai zel ngam ila. Kan style tuma kan tih dan kha chu kalsan ngam ila, a tha mai kan ti a. Tin, chumi piah lamah leh, inkhawm kaihhuaina hi na zawm a nih avang hian, kan incheina chungchangah te pawhin kan uluk ngai kan ti a. Hei le, helai khawm chu in kohhran hrang hrangah te pawh ka inkhawm kual a. Chairman thenkhat phei chu, enge ni, necktie chu sawi loh, kameez ban bun nen, inbeng lut pawh inbeng lut lo a, inkhawm kaihuai pawh kha an la awm a ni. Hemi chungchangah hi chuan tlem a, enge ni, hma kan lak chu ngai kan hria a. Mahni hmun nuam ah ka va kal a, ka beisei loh deuh thil ka va hmu a. Incheina chungchangah hianin an la ti vak lo tur ka ngai a. Amaherawhchu kohhran committee kha chuan coat an rawn ha vek mai a, a zawm ka ti hle mai a. Khalai ah, khailai ah, a lam kawchhung kohhran committee te pawhin kan entawn atan a tha lei kan hria. Chulai te pawh chu kan mention in kan sawi chhuak a ni. Incheina chungchang hma kan lak a ngai a ni. Tin, a chiang ka rawn sawi ang kha, sacrament chungchangah te pawh, a hawp chungchangah te pawh mahni a, kohhran pakhatah chuan ka va tel ve a, upa te ho khan an chawi a, tam zawk kha chuan thing khatin an chawi kalpui nal nal mai a. Mizorama kan minister senior ten hmu sela, i sacrament plate hi va zo nal nal ve min ti thei a ni. Kha kha a nih dan tur a ni lo a. Hun kha takin kut thing in kan chawi thin. Kha lai te pawh kha enge ni kan hriat atan kan sawi lang tel hram a ni. Chuvang chuan tunlai hian kan kohhran kalphung leh kan dan hriat a hi tam tak kan hre tawh chung hian hmasawn zel tur kan ni tih lai ah kha kan hriat atan kan sawi lang a ni. Hiai dawt leh ah chuan pastor te, kohhran mipuite zahtlak a kan nun chhunzawm zel a hi a pawimawh hle kan hria a. Kan pastor te hi an tha a ni. Tam tak chuanin kan sin a ni mai te an tha a ni. Han ngaihtuah ula, Presbyterian Mizoram Synod kan zawm tirh khanin BD pakhat pawh kan awmin ka hre lo. Tunah chuanin BD chu sawi loh, MTh hetah doctorate degree zir thei kan nei ta. Hma kan sawn hle mai, kan pastor te hian thu thawk a ni. A nihna takah chuanin Mizoram Synod ai chuanin academic chungchangah chuan kan tha zawk daih mai. Tiang zawng hian kan ngaihtuah, percentage angin kan la a, Mizoramah khuanin pastor 30 zinga pakhat hi MTh chang vel a ni a. Helai chuan pastor panga zinga pakhat hi MTh chang kan ni. Chu chu kan dinhmun chu a ni a. Tin, enge ni, quarter chungchangah te pawh, tunah chuan quarter tha tak tak kan nei ta, tun hma chuanin quarter kan nei loh vangin mahni atangin bial kan enkawl a, khatiang khanin a thei ang angin kan ti thin a. Tunah chuan thingtlang khua han kal ta ila, a in hawih ber chu pastor quarter a ni ta zel mai a ni. Heng vang te pawh hi ni kan ring a, kan bial chhung mipui te pawh hianin pastor te hi kan bial chhungah tha taka awm a, enge ni, a home visit te pawh tha taka nei tur hian min beiseina te pawh hi a sang pawhin kan hria a. Chumi chungchangah chuan kan ti tha lo ve tihna ni lovin, tun ai tha zawk a kan bial chhunga kan awm a, home visit te pawh hi kan nei tha in kan hria a ni. Tun tumah hian thil lawmawm tak mai sawi tur ka nei pakhat chu, bial pakhat chu an pastor chu chhuan phal lo va, awm zel turin Synod a rawn dil hial a ni. Chutiang chu kan dinhmun a lo ni ta, a lawmawm ka ti hle mai. Chuvang chuan heng ai nasa zawk a kan thawk theihna turin thahnem ngai ila, kan beram kan enkawl mek te hi anmahni hmangaihna nen hian rawng i bawl ang u tiin ka inchah a ni. Ka ngaihtuah thin a, Synod thar kan ni a. Thiamna chungchangah te pawh hma kan sawn zel a ngai a ni. Amaherawhchu ka rilru a awm reng a chu tun hunah hian he Synod thar hianin MTh te doctorate degree tam tak nei ai chuanin kohhran mipuite hmangaih a kan mamawh anga thawk tur hi kan la mamawh ni te pawn ka hria a ni. Chuvang chuanin, tuna kan thawh tawh hi a tha viau na chung hian, heng aia nasa zawk a kohhran mipuite zah kai tura hna kan thawh hi a tul in a pawimawh hle mai tih lai kha kan sawi lang tel bawk a ni. Tin, a dawt leh ah chuan inngaihsan tawnna kawngah hian hma kan sawn ngai ka hria. Helai hi kan tlakchham lian tak niin kan hria a. Mizo pastor te chhuah chuanin engtin nge kan awm ang? Kan kohhran, kan Synod hi a tiamna pan mai ang tih lungthim hi kohhran mipuite zingah hian a awm nasa hle in kan hria a. Helai hi a dik lo a ni. Ka sawi tawh khan tuna kan pastor te an tha tawk a. He Synod enkawl tura Lalpan min pek an ni tih lai kan pawm ngam pawimawh hle mai. Heng aia ṭha hi Lalpa hian keini min enkawl turin min pe lo a, hengte hi Lalpa min pek an ni tih kan rin, an chunga rinna kan ngah hi a ṭha hle mai. Ṭha lo nia kan ngaih tlat chuan an ṭha tak tak thei dawn lo tlat in ka hria a. An chunga rinna kan nghat a nih chuan an ṭha mai dawn a ni. Tiang zawngin ka ngaihtuah ṭhin a. Nu leh pa ten fa kan nei a, kan fa zinga te ber chu naupang enin kan ngai, kan en a, kan ngai puitling thei lo tlat ṭhin. Chutiang a nih avang chuan kan fate ber te an puitling har tlat ṭhin a ni. Chutiang chiah chuan tuna kan pastor te chungah hian rinna kan nghat lo a nih chuan tuna ai hian ni kan rintlak hian an awm tak tak thei loin a hlauhawm. Chuvang chuan an chungah hian rinna kan nghat a, anni an ṭha tawk a ni tih kan rin ngam chuan anni pawh tun ai hian nasa takin an rawn ṭha chhuak. Hemi chungchangah hian kohhran mipuite kan ngaihtuahna i thlak ila ka duh em. Hengte Lalpan min pek an ni. Heng aia ṭha hi keini kan nei chuang lo tia anmahni back up zawnga kan ṭawngkam leh kan nun dana kan back up a pawimawh em. Tin, upa leh upa chungchangah te pawh, inkarah te pawh inngaihsan tawnna te awm sela ka duh hle mai. Tin, pastor kan en dan te pawh hi ka ngaihtuah ṭhin a, Mizorama pastor kan ngaihsan ai hian he lama pastor kan ngaihdan, kan ngaihsan daih a diam tlat niin ka hria a. He mipuite rilru sukthlek aṭang hian thil tam tak a rawn chhuak ve thei a ni tih hria. Kan pastor nei mekte kan ngaihsan a pawimawh hle mai. Chutiang tur zawng chuan kohhran mipuite pawhin kan ngaihtuahna i seng ila ka duh a ni. A tawp berah chuan kan ram a buai a. Chumi avang chuan kohhran ten harsatna lian tak mai kan tawk a, kan thilpek te pawh a tlahniam a. Tin, kan member chanpui in leh lo nei lo tam tak tunah hian an awm mek a ni. Hemi avang hian kan kohhran hi chhe mai tura i ngai lo ang u. He kohhran hi Lal Isua Krista a thisena a lei tawh a ni a, a chhiat hi a phal dawn lo a ni. Min dotu leh min beituten he kohhran hi chhia sela tiin min tihchhiat tumin min bei mah sela, he min beitute lama ṭang ai hian kan lama ṭang Lalpa leh a sipai ho hi thil an ti thei zawk a, an tam zawk a ni tih kan hriat hi a pawimawh hle mai. Chuvang chuan hetia kan kohhran ina harsatna lian tak mai a tawh lai hian zahmawh tuna eng nge ni, hrehawm ti tur kan ni lo. Lalpa hi kan lama ṭang a, engtik ni emaw chuan tun ai nasa zawk hian min la chawisang leh dawn ni tih lai kan rilru a awm reng sela, chu chuanin tumruhna min siam sela ka duh hle mai. Chutiang a nih loh chuan keimahni leh keimahni kan insawi khawngaihthlak anga, kan kohhran hian hmalam pan thei lo hian kan awm mai ang tih ka hlau ṭhin. Chuvang chuan Lalpa kan lama ṭang hi engkim chunga thuneitu, engkim ti thei a ni a, ani hianin min chawisang zel dawn a ni tih kan rilru ah awm reng rawh se. Heng bakah hian sawi tur tam tak a awm awm e. Engpawh ni sela, tun kan dinhmun mekah hian lungawi mai tur kan ni lo a, hmalam pan zel tur kan ni, hmasawn tur kan ni tih lai kan rilru ah awm reng sela. Chutiang a nih theihna tur atan chuan theihtawpin hmasawn turin ke i pen ang u. Engpawh ni sela, tun kan dinhmun mekah lungawi lo hian, lungawi mai lo hian, kan thlen chin atang hian hma i sawn zel ang u. Lalpan kan sawi kan zat tan malsawm se. Amen.